어자라 저토노노 수브라이 지신이 뭉바이 람소고 능 chongjak 능 kaitor bai ringjakmani abo 능 sidi 능 sina nango asuk jora kolok kaitor bonono nasingna kha khammo kha ruwaijago sal sisani lamano bisi brichi ma himani jihudi dofani kothoma mutu mandi 능 chongjak 능 saimandi phadi lembak tangsa khuk tanglayana abo haino tabukni o molobo Kaitor maya cháui chongmani abutei borok kisicha tongo rum bwchap berem chisa bwtang ba Peter bo okok no saka kisa juda khe sake nung khe chongjak borok nung bugrani hosai puila Peter berem noi nung kaitor bai chongjak haya khe ringjak abu sinani kaiba naisomung ba tongmung tongo kaisa tongmung khe nukmani kwbang discernment nung buinise kwbang nuknai mungsa suk nukhe kubun borok wansukma bai nini wansukma phero nung borokno daktino siniwo borokni mwkhang khorang mwnima himma thangma tongmung nungma baino a borokni naimung wansukma nung saimano khuk kutui munisa khabising bising khoi chagui phainai borokni yago nung ahaino klaiya nung nuk kaisa bai bayap doi nya phia kaisa suk bai bayap ungkhe abotei doi kaglaiya kwbangma sal jora dugui tongo sabono chubathai klai nung nugo tongthotok buthubo bo borokni bwkha bising khujak dukho kosto tong abono nung nugo kami amchai dofa hamkrai samung nung siniwo hega buijotono dofani haya khe kaitor ishoni samung tanglai tongma jaga bo samung tangjakna nang phia abo tangjakya kho ba tangnai kwrui abo nini mokolo klaio nini bwkha abono tui belai ui ungo hake nung saimandi nung kaitor bai chongjak kaitor no samung kotorni bagui ringui tongo Colossians chapter 1 verse 26 kainui tongmung khe kha kotor juda kuk phan authority tongo nini kok lam abo buinisai juda nung buino kok bujirui mano bui laitesa khe nini kok hilikno ma bujio kaichumui naijaknai kok hunui ma gosio nini khorang borokni khunjo dakti klaio nung buino nuktui buino sitei heleng baileng kok saya tei tongmung tongya kisale ha naikhlaiye nono kok ma sao nung kwbang kok saya ha naikhlairere khe hilikoko khe himu nono nukheno noksingni asuk housa bororok kisa siringsa ma ango nini khorang asuk chiringya phia bui dakti ma khnao siniya jagao bo nini borom kisale tongo nung laitete borogya buinono heleng khe naimanya nono nungmasingno arirok khorok bomu bugrarok tei gerirok bo haino kebo nono belai tasumung saknangya khlaimung khlaike nung siringkhe aroni kutulo buthup kotorogo nung tongthaiya Ephesians chapter 6 verse 19 kaitham tongmung khe nini poito buino solya unshakable faith kwchang khe nung samung khlaithango jesuk phano kotor jwngjalo klaithung nung rommani samungno doi khibiyawi nung hanyo kharei thangya puilani simi pandani samung chengmani paithakni maituk muituk huna jora nung manjago nung samung kotor khlaiya phano chikon mikon buinugya nangkukma samung nung khlaio haini bagui panda siringjago
नांनाय सकनाय दायज्ला नांस्राय borok खिबि klangmani pandani laibulai khibina ramprajak maituk muituk suna huna nini yago klaio nini kwchang kok sathaya tei nini poito buini mokolo klaio Hebrew chapter 10 verse 35 Kaibrui tongmungkhe jongjal katio divine protection nung chongjak se haini bagui kwbangma jongjal tongke sepni yakni katio yogo accident borokni msamayung hayake mungsayo mungsa ni yakni nung katimarok nini langmao tongo buikhe tabuk sak jora kmai thangkamu phia nung tabukbo juda jagani katiwi phaio Kaitor subrajung ishwar soyong nono phiogui tubu tono nini nok huk hayake tongma jaga borok laifuru kisa kwchang dodor tongthokma khaksangma hai ma tongo Isaiah chapter 54 verse 17 Kaiba tomungkhe nung saisung susuk isolated nung khibijak hai saisung susuk mang ungnai nini kokno hayake nini nasikmungno bui gosimanya abono tukjago baksakhe bujuino manya nung bai bui hai lalang lileng tongya haini bagui nini siring ha naikhlai reno tongthok chathok hamjak nairok khibiwi thango hake nung saisung hai ungo nono subrayungse basiwi swkagwi bini kubui nangma samungni bagui juda khe khatiwi tono Greek kok bai agios makhe sacred holy set apart khagwi basiwi tono mase elimbago tongo lebi bwsap berem nuichi botang nichi dok nungani bagui kwthar wngdi tamni hinba ang nini subrayung wngkha kwthar te ang nono ani borok wnggrwna bagui kubun borok bai khakka amen